Jasmet patumi pini malom la social media mate portal news hai theklong si karbianglong political situation of tha nili ethe thini alam nije kangtung la sinali tu matheng nu nili paklang ponik po isona mangala henlo kache ther kache hap po alam nasi karbianglong long Jasmet nola tuliram rong hanga ke hai CM mandat pen amai along alang li ni je ponpi aprang ASDC KSA KNC atum hempre kache song ahuda son karbiang long hai che chok che theng atumon che boycott che dam long le chiwang long le lhaya akam ke puthot rui thunang nilu la salam thelang li ni je ponpi sita ke dam ta ningan photrok pen ni sita me alang li lam the ar yudun bom ta practically ke theklong bangke tuliram rong hang ami thang mat si anu da phan telephone pen ke ther nang hem nang PSG ba nang dak du long le nang long munit nang toy pak ji la haya call record agut pen social media pe ni long ke wang eli tu theklong da sidagili tu mat hame sonielam isi bangke tuliram rong hang a leadership pen puthot alang li me thang mat thur ham si 86, 87, 88, 1900 lahaya 88, 86 lahai lom lam a situation puthot karbiang long nangkili thu mate halaso situation ka create thu je phantong non tuliram rong hang a leadership pen bor iboma mate la suluk sodak atomon nangkili je angring duma lata isili tum tha mi milo la pen sonni bangkeli tum chini sigeme kidukela kache song arada tum thur pak pen amit hang a rights kache hang kache song pen a jok ruling party atum kasik sak I dopo puche thek lorlo pulute laso suluk sodak atomon ke lake ruling party tum pensi van vek po lake phurkimo na hok a phurkimo le tum langta la son si thek long po la chini sigimi la penja semet pini non hejong lang honta hini baga prang bon la karbiang long BJP a committee to makin penisi press conference kapitu nili theglong la ke semet lit song rong phar aphan tuliram rong hang ma disi em ke ha ke ther pu puthak BJP party dum pen lam klar ki pi la sala salam klar along semet arjuno dak alam the hini ke thomdu isi bangke lit song rong phar phan law and order tuma phan than si pan net pen pasap nei la pen ke third degree torture pa pi nei la son si inut abang phu bang BJP hin pen kaningji la si la so putha ka bang ke ni li alang li tuma press conference pan condemn lo intang rak pen kopi personally condemn malam bangela hello cha alang li tum la solam kewan abang ke la thuke mane anti constitution anti democracy la pen la bangke neo fascism new character of fascism pusi nili bangke jong dunlo athe bangke ilitum kadu go beta chini India ke isi pirthe angkang pen ke thenai is a democratic country lo la sopot si role of opposition puta political science along pen cheng lok hal haya kitab long ta ili por hilong hurlo la pen practically masitame opposition atumaphan India Parliament le punon State Assembly mukha long le punon leader of opposition pu aman apengta kipi pon lo pen sarkar chari long le dat pusita opposition atumaphan ta ruling party tu leader sason isa man peng kipi ponji aphansi leader of opposition pu tumaphan bangke cabinet rank as status si pon dat ditilo la keli tum chini hursi kemi sita pini BJP tum ahin pen a press conference along ke klang ateng lu plutang te dakke opposition ke pavitet nangji pen opposition atum phan ke third degree la ruling party atum ke claim ke dama putha ka oppose dun ka kham khe dun ke jong dun ka criticize dun atum phan ke law and order phan than si pan nep nei puda kanji talang tum chok che kopi ma law and order ke lage badu a party tum agency ta kali lage alang tum ning hang pen use no pusini le hin pen ke jong dun ji la si alang li tum la bang solam kaninje bang thuke lage mane kupine alang tum self interest ta duta hailo je la soning je lo pulutang te tulirama ke hai pen alang li tum phan favor opo jongjung alang tung ko pin ali long I opo lo so kaning je pen putahai sita la ke chok che pin alam busi
nilhin pen bangke jong ponlo la pen India a democracy system long masila ke dukok opposition atum kuan makang tang opposition pen ruling atum cherabrin se ahoga hake India ke kikim kerang la si ruling party atum ke claim ke dam ke chokchi adim ke opposition atum ta jongdun vek nang po la pen opposition atum ke jongdun opposition atum ke wan criticism puthakta parliament long le punon assembly long le punon la so kaching wai aporta dudu la si nangli tuma hin pen pini BJP a party hin pen ja semet lit songrong phar a puthak la so president puthak mangke nili hin pen chokje nangli tum kaning je pusi nili nang jong dun lo la ka nangli tum non ke pon teng plo te India democracy mas nangli tum ke kapat hilot jina tu si keng kam che jorbom